Kam na mauri kaain Kiribati. Aio te tamnei are e na kaota iai aroaron te roro n rikirake n taai aikai. Tao ti kona n noria n taai aikai bwa iai aron bibitakin te katei ake a rotaki iai ara roro n rikirake. Ao tao tabeman mairoumi tao e na aki boraoi ami kantaninga ma aron te kaotioti are e na kaotaki inanon te birim aio. Ma bon ara kantaninga bwa e na riki te birim aio bwa kanga katamaroan riki aron te reitaki iroun te utu ma te roro n rikirake. Kam bati n rabwa. A bon rangi ni bati bibitaki aika a reke nakon te roro n rikirake. A reke bibitaki aikai nakon rabwataia ma aia iango. Ko aki bae n ataia ao natim te mwaane are uarereke ngkoa. Akea bwa e a mwakoro bwanaana man rangi ni bwanaa beeti. Ao ngaia natim te aine are rangi ni uarereke ngkoa naba. E a ikawai ao e a kainnanoa raona ae e na iriria n taai nako. N tabetai ao a babakan ataei. Ao manga n tabetai ao akea bwa a kantaua naba aroia irouia. Bon te tai ni kakatai nakoira ni kabane. Ao e rangi ni kakawaki buakin te rikirake anne bwa reiakinana n ana tai n ikawairake. Bon te tai naba ae rangi ni kakukurei are akea ioi ni katabean te roro n rikirake ibukini bwaai imwain are tao e a iein. Eng, ko aki atai bwaai, ao ngaia e a rabakau ni bobotika i mataia raona n ataeinnaine, ao ke ataeinimwaane. Ti na waakina te karaki. Nei, ko rikia naba ikai? Io, bwa are ngke ti a manga maiu nako ikai, bwa are ko kina are tamara are e a manga kamaiuaki nako, e a manga mwakuri n te kauntira i Tarawa ikai. Eng. Eng. Ao antai ake a nete, ake ko nete ma ngaia? Bon kaain ngke ara roro n rikirake ikai, ti a bon nete ni katoa bwa kantaai. Io, ko maiura. E kaunga ngke ara roro n rikirake. Ao e nga ngkoa Nei Mwanem are kanga are uarereke are kanga ai ti totobwaia ngkoa ngkana ti E nga iai. Are kanga ara toba are ngkana ti riki. Okay, are. Ao are nete are mai buki are ko noria. E nga iai. Okay, are mai buki are. Ia. O, ngaia. E nang abwabwaki rabwatana. E nang ikawai. E nang ikawai. Ia, kan abwabwaki nakoim. Ia, ia, bon abwabwaki ngke. Ao ti bon totobwaia ngkoa. Ia, abwabwaki. Ao ngke, uara mwanem are, e nga moa ngkai? E nga iai. Are kanga, e kanga, are mataki are, e nga. Okay, ten tari ta. Ia. O, ngaia. E nga ngkai mwanem anne? Are e tiku n te auti bwa are ngke e mataki ao e na kanga n nanakonako. No, e aki nanakonako. E aki nanakonako bwa e a bon titiku naba n te auti ao e. Are ara karo ngke a. Ko tera kakaraoia? Akea nanona e a bon tekateka naba ao ngkanne ara karo a tangiria bwa a na karaoi bwaai ni kabane ibukina. Neiko, oe, e nga ngkoa mwanem are kanga are e nang tatatanaki are? E nga iai. Are e nang tatatanaki are kanga are e nang bwakabwakaraki irouia ataeinnaine. Okay, okay, antai. Okay, e nang tau? Eng, e nga ngkai? Okay, okay, ngke ngkai ngke e nang tau bwa are e a iein. O, e a iein? Eng. O, antai buuna? Nei Mere. Nei Mere, antai Nei Mere? Bwa are ko aki kina bwa bon kaain rarikira ikai, bon kaain rarikin ara auti. Ia, ko rana Nei Ken ikai. Ti a nang bwakabwakaraki. O, ia, kanga anne n reke irouna. Ti na, bwa e nang kananokawaki ngke moan ieiniia. Au. Ti ko kan nora ke e nang abwabwakarakinaki. I nang kan nora ngke bwa e nang bwakabwakaraki ma ti na ongora. Ko bon kan ongora raoi ke e nang abwabwaka. Eng, ma ko bon kan ongora bwa N na bon karakinna raoi mai moana. Karakinna ngke bwa ti na ongora, bwa e nang kakaongora ngkanne. Aia, N na karakinna raoi mai moana ke. Eng, ngke, N nang tau are ai mwaneu. E a tibwa tia ni passing out man te MTC, ao e aon kawaina ngkai nako tinaniku. Raona ngkanne are Nei Meere, e a bon tokara ana kauoua n ririki ni kataneiai te kuura n neeti. Ao boni maan naba naakai Nei Raorawa. Kina ngkai e nang mwananga n tau nako tinaniku, ao a baireia bwa a nang kabaeaki bukiia. Ngkoe te, I a bubuti nakoim. I a oki n te, ao ko butiman nakon Nei Meere. Ko bon tia ni maroro naba? Ti a bon maan rereitaki ma ngaira. Ai boni kukurei. Akea naba te kanganga irouna, ti a tia n reitaki ao akea te kanganga irouna. E kanga ana iango natim aei? Ana uota raom bwa are te iein raom ao ngaia e a bon kanakoa bwa are a mwakuri i tinaniku. Ai ma iroum ngkanne. Ao e rangi n tikiraoi taina anne bwa e nang maiu raoi. Ao kanga e bon tera n tamaroa aron maiuna. E mamaanai ao kanga e mwamwakuri. Ao kanga e rangi n ata te katei. Ko na boni kabwaiana irouna ngkana e reke bwa kuun. Ma ti na bon iangoa am rongorongo anne ni kakaea aika a na kabuta am taeka. Ao ti kukurei ni bubutingaia am iango anne. E rangi n tamaroa. N aron ae I ataia, N nang iangoa te mwananga nakon te, ngai iangoa baitina imwain te, reken te mwananga. Akea te kanganga. Ngkai ti tia n iangoia ngkai, ao ti bane ni kukurei, ao ti na ira nanom nakon kawaekoaia ara koraki akekei bwa ti na kamwanangaia bwa a na nako ni kabuta. Karaki. Ngaia te Timirau ma Erenoa, mauri. Mauri. Kai akea bukin rokora bwa ti kawaringkami n uota ana tangira natira are Tentau nakon natim ae Nei Meere. Ngaia ti a boni mwananga i aan ana kainnano n tangira natira arei. E rangi n rabwa rokomi n tairiki aei ao ma ibukin kaekaan moana, kanga e bon rangi n bati moa te kanganga iai, kanga ti aki moa tauraoi ni kaeka ami rongorongo n rokomi aei. E, Betarim, a reirei. Nako mai. Aia, aia. Kai, tioba mani mwanangara, ma kam na ongora. Ai, ai. Bon te mwananga ae kanga e rangi ni kamaraki nano mwanangara aio, bwa ti aki butimwaeaki raoi irouia taanga akekei. Kanga tao bon taanga ni uinang baikekei ke baikai. Ti kanakoa ara rongorongo, ao boona irouia te aekaki n rongorongo teuana. Taku bwa e kanga kaekakira. Ao akea te taeka ae a na iangoia. Ti boni kaota aron tangirakin naba natiia arei iroun natimi anne. Ti oki ao ti aki kamwarakeaki, ti aki kamoaki, ao ti aki moko. Eng, I taku naba bwa e bon aki botau natimi ma natiia. I taku naba bwa ngke te rei bwa ngke, ao ngaia teuare e bon mwakuri n te aobiti. Ngaia e bon n aron maiun rabwata, I taku bwa kanga bon akea naba aromi. Ao ngaia kanga are kanga bon reke ioa naba abaia. Kanga iai te winang irouia. Iai, tao ti a riai ti a bon butiia natira aio bwa e ioa te aine, e bon manga karekereke raona temanna. Ngkana e kona n kukurei teuanne. Teuana Taau, ko a tia n ongora aia rongorongo naake ti a tia ni kamwanangaia am karo aikai ibukin am iango are ko iangoia. Bwa tera am iango? Ngaia tao ko bon ribaaki mairouia ana karo Nei Meere. E rawata te aine ngkana ko manga kakaea buum temanna. I taku bwa ko riai n ira n tangaia am koraki aikai bwa a rang kananoanga n aron aia katei ana karo Nei Meere ni mwanangaia aio ae a aki butimwaeaki raoi irouia. Noria. A bon nang katei buaka ana koraki raom arei bwa a tia n reke raora aikai ni kautiman ao a taekin bwaai aika bon aki tau. Anga a taekin aroarora. A na iranaki bwa bon ami tangira bon iroumi ao a na iranaki ae a taekin aroarora. A taraia. Ngkana e reke am tai ma ngaia, ao ko bon biri nako ma ngaia. Meere, Meere, tiaki bwa e aonga n amwarake te, bwa e taku te unimwaane bwa e aonga n tia te. Nei, anne, tiaki bwa e aonga n tia amwarake, ko na bon karaua n te. Are nako anga Nei Meere? Nei Meere are e a bon tiku, e a rang kawa. E rang nanokawaki bwa ibukin are kam aki kariaia ana iango are e tangiria arei. Are, ma I taku bwa te bwai are karaoia tabemi e bon ibukin kabwaiami nakon taai aika a na roko. so it was that I came to travel upon a road that was fond and narrow, another place, another grace would save me. You are the sun, I am the moon, you are the words, I am the tune, play me. You are the sun, I am the moon, you are the words, I am the tune. Play Ia, I kananokawakira. Bwa e aera ae ko na biriakin nako? O ke bwa are e mena ngke, bwa are bon rawa ngke n biriakin nako Nei Meere, bwa are bon ataia ngke a bon teteinaine ao e bon tangiria bwa a na mareaki Kawarito, e bon tangiria naba bwa a na kukurei ana koraki, ao ngaia naba a na kukurei. Ao e a rikina naba are tao e na bon katoka naba te rana. Are aia riribai ana karo ke. Ngaia tao N na kantaninga ngkanne ae e na manga kukurei ke. Eng, tao n rimwi riki ao e a toki naba aia riribai ana karo. Ia. Ia, I a uringa ngkoa kanga ko ataia naakai aika a tangira naba ma naakai kaain rarikin ara auti. Okay, ngai I bon kaain rarikin ami auti, ko nako bon kinaia. I bon kinaia ngke ma ko ata teuarei. E na riribaaki iroun antai, iroun ana karo neierei. Ngaia. Ao e aera? Ao tera ngkanne ae a karaoia ke a riribaaki? Bwa ko ataia ngke ibukina are a nang riribaaki ao tokina a bon taeka n te tairiki. Ngaia. Ngaia are a kaitibo n te bong. Rineantoam ke raom ni koaua ni karokoa tokin maium. Bon te bwai teuana ae rangi ni kakawaki, ma i buakon baike ko na karaoi. Tao e aki rangi n tamaroa ana katoto taman Nei Meere. Ma ti boni bane n ataia bwa n tabetai ao kaaro, bon iai oin aia koaua ngkana a totokoa te iein. Bwa tao a iowawa te utu arei, a bwaina te kokooko, ke akea onimakinaia. E rangi ni korakora ana tangira te karo. Ao e kakaea nneia natina aika a na aki boon te kanganga iai. Ngkana ko biriakin nako n akea aia kariaia am karo, ko bon ataia raoi bwa aio raom ni koaua ni karokoa tokin maium? Ko bon ata raoi kateina? Ke ko a ti tangira naba teiraoin rabwatana? Ngai ngke te aomata are e na bon riki bwa buu, I a butiko. Bon te kabanea ni boto ni mwaane ae akea waewaeana. Ao ngke, kanga e kakira buum ma kanga ko iangoia bwa e na reke iroum. Te kakira. Taraia, ko ata ngai. I tangira ngai te aomata ae na reke bwa buu. Te aomata ae nang bati n taraia aro. Ao ngkanne N na tuangko bwa ko na riai n taratara mairouia aomata aika a nang boto ni mwaane. Akea ngke uaan ngke are e bati n taraia aro. E kakaeaki ngkai ngke te mwaane are fan. Ko ata ngai. Tangira ngai buu bwa e nang bati n ra. E nang bati n taraia aro. Ti na mwengaraoi n ara auti. E na bati n taraia aro nako tao e nako taari, e nako taari ni kakaea nako te tanna. Te korokarewe, e na riai ni bati ni katei auti. Bwa ti aonga ni mwengaraoi mwengara ma tao natira. Ao ngkanne ngke ko na riai n tarataraiko bwa a bon akea naba bonganan naba te fan. Bwa ko ataia aomata aika fan. Ko a tia n ongo taekaia aomata aika fan. Aera? Are a nang mwamwaninga nako ngkanne ngkana a na mwananga. A ti katikiraoia naba ngkanne ao a mwananga naba ni katioi baia imwain te kawai n akea te bwai. Ao n bon aia auti, bon akea te bwai ae kona ni karaoia. Ngkanne, ao ngkana ko taratara buum are te aekaki anne, ngkanne ko a bon nang kawa ngkanne. Ao ngkanne nei ko ataia n ara tabo arei. Are bon kai te aomata temanna ae bon kai n ara roro n rirake. Ko ata te aomata aei, bon anuan ae maiuna anne, e nang kan fan. Ao e bon nang taumatoa, e nang kamaraki nano. mena ikai, ko nora tamau ae kawaekoa nako ikai? Kai I aki nora tamau. Ko aki noria, kai e tau bwa N na kawaria ikai? Kai I aki. Ko aki noria? Ma ti a nako bwa I a nang bora n tangiri. Ie, ko bwaini kirikinai. Iko bwa ko a nang taekina te taeka anne. Kai bon I tataraiko, I a bon nang tatataniko naba ni katoa bong, ningabong, ningabong. Ia, ma irou ngke ti a kanganga, bwa ko manging o. Ma I boni manging, ma I boni katautau bwa ti uaia au kaeka. Ia, ma I aki tabe iai, ma ko manging ma tara, N na nako n te rei ma. Ti a bon tiaki tamau ae e kawaekoa aei. Tiaki bwa ngkoa, boboni ngai. Ia, ko nang kamamane. Ngkoe bwa I kamamane ngkai. Yes. N na nako n te rei bwa. Eko, I a bon bubuti. Kai. Eko. Ko aki kona ni kairoroa te aomata bwa e na tangiriko. Te tangira e reke i marenaia uoman aomata, tiaki ti temanna. Te iein ae boboto i aon te maaku ma te koko. A bon aki kona ni kabwebwerakea te maiu n taanga ae kakukurei, bwa tiaki ti te bo aia kantaninga i marenaia. Te kanganga teuana naba nakoia ara roro n rikirake bon aoraki aika boou i aoni Kiribati. Ngkana ko wene ni bure n aki akaka, ao ko aki kabonganai kawai ake a na totokoi ewen aoraki, ao tao a na bon reke iroum aoraki ake a eweewe man te wene ni bure. Ao ko na boni manga kaewea naba nakon raom. Bon iai riki teuana te aoraki, akea katokana ao e kona n tiringko. Te aoraki ae te AIDS, are ti kakoaua ngkai n akea te kairua iai bwa e a bon tia naba n nako i aoni Kiribati. Ao te aoraki ae te AIDS bon te aoraki ae rangi n tiritiri bwa are e tuai man rangi ni katokana. Te aoraki ae te AIDS ngkai e a roko i Kiribati ao e a riki bwa ai bon ara kanganga. Ana kanganga Kiribati are e a kona ni manga nako mai Kiribati. N na bon tiku ikai bwa te aoraki teuana are e na tiringiia ara botannaomata. Riki tao bon ara roro n rikirake ke, are bon ngaia riki ake kanga rangi ngkai e reke irouia te aoraki aio, ti kakoaua maiuia bwa a rangi ni mwairiri. Ngaia are bon te bubuti ngkanne ae rangi ni kakawaki nakoia te botannaomata bwa tiaki ti taben te onnaoraki are ngaia are e na kataia ni buakana te aoraki aio bwa e na aki butinako. Ao bon taben te botannaomata ni kabane. Riki kaaro, a na taraia natiia, ke a ataia bwa a roko n te ririki are a ira buakon te mwairiri iai, ao a na riai n rangi n ibuobuoki nakoia natiia n tuangiia te kanganga ngkai ae riki ae e a tia n tokana Kiribati. Bwa ni katoa bong ngkai i aoni Kiribati ao te aoraki anne ngkai e a bon tauraoi naba n ewe nakon temanna ma temanna. Te tai are a oti nakoia ara roro n rikirake nakon taabo ni kukurei. Ma a karaoa naba te anga are e a tia n taekinaki are e na buti iai te aoraki. Ao e a reke naba irouia naba n te tai arei. Ngaia are n te tai aio te AIDS e kona ni buti ni katoa bong i aoni Kiribati. E kona n reke iroun temanna ma temanna ni katoa te tai ae koraki. Are e a bon tia n roko i aon abara, e a rawata ngkai i aon Kiribati. Ngaia anne kanga ti te bubuti nakon te botannaomata bwa a na kataia n ibuobuoki. Bwa are tiaki, e kona otana te onnaoraki n tube n totokoia n tii ngaia ma e rangi n riki ana ibuobuoki te botannaomata. Ai ngaia are n aron ae kam kona n noria, ao a boni bwakanako kanganga ake a kaitaraia ara roro n rikirake n taai aikai, ake akea ngkoa n aia tai n rikirake aia karo. Say, say you pray. Come out and pray with me. And bring your daddy's me. You climb an apple tree. Nei Taroari. Ia, tao ngkoa ma, ia, tao ngkoa. Ti a bota moa ara karaki arei. O, ka ti a toki ngkoa i aara? Ti a toki ngke n ara kanga ana karo Nei Mary are ribaia ni mare ma te Nantau, ao ngkanne Nantau e a nako, e a nako tinaniku. Ao ngkanne, tera riki imwina, karakinna bwa e aonga n moti. E bon rangi ni kekeiaki mwaaka Nei Mary, ao angiin ana tai, ai bon ti te iaiangoa naba Nantau. ao ana kantaninga bwa a na bita aia iango ana karo. Mere! Ao mai moa bwa iai te bwai ae ti na tuangko. Aia. Bon iai ngkai aika a na roko nakon tairiki aei ni kawariko. Tao ko na bon tau nako iai, ma ko na riai ni kukurei bwa te kabutiman e a bwaka, ko a bwakarake. Iai te utu aika a na roko bwa a kan natiniko. Ao tikinaia te utu aei bwa bon raora i abara. Ao ko riai n rang kukurei ni butimwaea te roko are nakon te tairiki. Bwa ngkana arona tikina a natia te koraki arei, ao te teinimwaane ae tikiraoi e timan. Ao kanga e raoiroi anuana, e aki kan tiroaki, e aki kamoamoa, ao e karaubwai. Ma ngaia are ngkanne ko na riai ni katauraoa nanom bwa ngaira, ngai ma neiei ti taku bwa e na rang angaraoi te teinimwaane ae na bwakariko nakon, ae na bwakariko aei bwa e na tomaraoi ara waaki ma ngaia, ao n aron reitakira ma ngaia n te aroaro ibuki. E rang roko raoi riki ma ngaia. Ma tera am iango ngkanne ngkana arona bwa a roko n te tairiki? Ao ma kanga anne ni karaoia ana rongorongo teuanne, I a bon aki, I aki tataneiai mai mwaina, I aki kina. Ao i rarikina naba I bon aki tangiria. Ko aki raraoma n anne. Bon ti teutana te tai, tao ko rena riki teutana am tai ma ngaia, ao ko rena ma ngaia, are e na bitaki am iango n anne, ao e a tomaraoi naba am iango ma ngaia, ao e reke naba, e a waaki naba mai ikanne ami tangira. I a bon butiko, bwa I bon tia moa kan iangoa te iein. Bwa N na kabanea moa au reirei, ao e reke au beba. Ao I a ibuobuoki naba n roniia tariu ao mwaaneu aika uarereke aikai. Akea te kanganga ibukin iangoan ae tao ko na taku bwa e na aki reke am beba. Kai ko boni kona n iein ngkai ao ko bon nako naba n iangoa reken am beba n aron ae ti a ngae n noria, angiia ataei aika a kataneiai ngkai a bane n tia n iein. Ao ngkana arona bwa ko a kariki? Eng ke, ao are ngkana ko a kariki. Kai ti bon, ti marurung n tobwaia natim, ti kona ni bon tararuaia, ao ngke ko bon iangoa am kareke beba. I bon aki tangiria bwa bon iai riki au tangira. I a bon bubutingkami. Am tangira ra? Ko tuai man ataia are ti aki kukurei irouna. Ao ti a tia ni katokia. Ao ara kantaninga bwa e a tia n toki tangiran teuare. Am tangira anne. E riai n akea riki te bwai ae ko na manga reitaki iai ma teuarei. Bwa ao ae ti iangoia aio, e riai ibukim, ao bon tekeraoim nakon. Ngaia are, ko na bon aki manga, akea am iango ae ko na manga iangoia riki bwa ko na ongo ae ti tuangko n te tai aei. Ai te tua am anne, ngai I a na bane n taeka nako, e roko te kabutiman nakoiu, ko a kariaia naba. Ao matam are ko tangiria nakoiu arei, I nang teke buaka irouna. I ororeai, I a nang rawata irouna. I a nang tiraua naba natiu ma ngaia. Ao taraia ngkana ko tangiria, ao e a manga kitanai. Are e a manga nako n iein ma te aine temanna. Ao ngkanne, ko a manga tangiria naba bwa e na manga reke naba anne iroun Nei Mary. Akea te kabanetai. E a nang roko te koraki arei, ao tai manga karina am taeka. Akea kubara am taeka. Kanga ngke ngkai ae ko na baire, ae ko na baire aron te waaki aei, ao ngkai mena ti na katikua nakoim. E kanga? Ae e na roko naakei, ao ti riai n tauraoi. Tao teuana riki te aoa, ao a na roko te utu arei. Ao ngaira a tia n ata ara kantaninga bwa ti na kariaia. Ma e bon nonoraki n utu tabeua ngkana a roko nunga iein. Ao kam a manga karautaeka nakoia bwa kam a bon uota boon te rongorongo rimwi ni kaongoia. Bwa kanga baikara ngaira ma ti na kamoamoaira n aki kaekan tairiki ngkai. E roko ngkai te roko aei ao ti a kariaia naba. E a moti ara iango, a kawarira n tairiki ikai, ao ti a anga naba ara kaeka, ao ti aki manga kawenenakoa bwa ti aki na kanga ti na kamoaira bwa aomata aika baikara ngaira i aon ikai. A roko ngkai ao ti a katia naba n tairiki. Are ngkana a roko ko a karabwaia naba. Ma ngkana ko taku bwa ko nang kariaia te iein, ko a tuangiia naba bwa e aki riai te iein bwa ti ribaia. Ma ngaia e tau aron te taetae ni kawai ae aekakina anne, I taku bwa e tao e a bon aki riai. Tarataraiko ngke Nei Mary n te roko ae nakon te tairiki aei. Bon te tai are ko kabainrangira iai, ao ai bon am tai anne are ko na bon nora te bwai ae N na karaoia nakoim ngkana a nako te koraki arei. Au karo ngke ao N na riai n anga taeka n te bwai are ko karaoia nakoiu. Ma ngkana ko bon katinai naba te aomata are e aki nata bwa e a kana anne, ao bon iai te bwai ae na riki. Katoka wiimwaana. Te bwai are ti baireia ibukim, ao e a bon raoiroi naba ibukira ni kabane. Ti mira wa ni e nano tao ti mwaira moa ara rongorongo tao ti a kamauri ngkami. Mauri. Bon akea bukin rokora bwa ti bon nako mai ibukin natira are e tangira natimi. Ia, ti a bon uota ana rongorongo nakoimi bwa e a bon tangira natimi Nei Meere. E rabwa rokomi n te tairiki aei, I ataaki ao raom Nei Aribo. Ai ti a kanga n ongo aningina ngke e bwaka taim. Ao e bon reke naba ara tai ni maroro ma natira arei ao Nei Erau aei ao kanga e bon rotira te kukurei ao ma aron bon kanga bon ti iai teutana mena naba are aia a bon tuai rang kikina natira aikai te Iotake ao. Ma ti taku bwa ngkai ti boni kaai n tobwa aia kantaninga n aron anne, ao I taku bwa e na akea te kanganga iai bwa a na bon kinaia teutana te tai ao tao e a nakoraoi te. Ma n aron butimwaean am rongorongo iroura ngaira ma ao natira arei, akea te kanganga iai, ti kariaia, ti rang kukurei. Te matamata bon irian ara katei ao ni karokoa taai aikai ao a boni mwaiti taanga aika bon rangi n nakoraoi. E ngae n anne, ao ngke arona bwa e a boni maroroakinna raoi ma Meere Timirau, ao tao e na bon uarereke te kanganga ae na reke mai iai. Ia, ia, ai bon kananokawakira. Ai, e aki koro bukin aia tangira. Ma e aera ngke Nei Meere ke e a bon aki maroro moa ma ana karo raoi? Ke kaaro aikanne a bon babanga raoi ni kataetaea Nei Meere bwa tera ae riki. Ia, e riki te kanganga, e a kakiruwe te manging. Au tanga, au tanga, au tanga aio, au tanga aio. Au tanga aio. Au tanga aio. Au tanga. Koro. Au tanga aio. Au tanga, au tanga. Ka, ka, ka. Nga te boro, boro. Nga te boro. Boro, nga te boro. Nga te boro. Nga te boro. Te boro. Bureitiman. Kam kabaeai ke? Kam kabaeai ke? Kam kabaeai ke? Tao ngaia e nang kawa Te Ioane ke, bwa e nang kangai, bon te unimwaane ae na tikiraoi ma e nang kanga tamana arei. E a bon kakanakoa naba Nei Ioane ni kakabua bwa e na kabua ni mate te okioki. Ao n tokina, e a iraeia ni moi. Bwa e nang kanga tamana arei, ai bon te bubuto naba ni mamanging. E rangi koaua are e a taeka teinnaine nako uoman akekei ke. Are e oti iai bwa te roro n rikirake e moana noran te manging man te mwenga. Ke? Bwa man te mwenga ao te tei ngaia e moan rekeia ana reirei ke. E moan noria ana karo, ao e na katotongi ma ake e karaoi ana karo. Ai are ngkana ana karo bwa bon te tia akawa, e na riki bwa te tia akawa. Te tia korokarea, e na riki bwa te tia korokarea. Ngkana te tia manging, ao e na bon riki naba te tia manging. Ke? Ngaia are bwaai ni kabane ti na katuruturua iai teuana mai buakon reken te manging iroun te roro n rikirake man mwengana. Te kauoua naba bwa e na reitinako te manging n te mwenga anne ngkana te kain naba are aki manging e anganga ni buuna boon nimana. Ngkana e oki ni manging buuna, e mumuta, e kaitiaka mwina. Ngkana e bue, e tebokia. Ke? Ao te bwai ae kakawaki iroun te kain naba anne, e na riai ni matata raoi irouna bwa e na katikui ana kakumekume akanne, baarekareka ake e karaoi nakon rabwatana nakon te auti, bwa e na noria nakon te ingabong. Bwa ngkana e karaoia, ao te tia manging e na taraia bwa e mwenga raoi ana tai ni manging. Ao e na tara ngei te kaunganano teutana nakoina bwa e na manga moi riki. Ao ngke arona bwa e katikua, e na noria te tia manging bwa ngaia e tarabuaka te bwai are e karaoia, ao e na kerikaaki tangiran te manging. Ao mai ikanne ngkana e reitinako te katei anne, ao e na reitinako te manging ao ataei, ana rikirake n ikawai, ao a na manga moi manging naba. Ao a na karaoi mwakuri ni kakiro n aron tao te un, te kaikoaki, te kabaneaki man te reirei, irouia ataeinnaine, tao te bikoukou ae kantaningaki, ae aki tangiraki. Ke? Ao ngkanne mai ikanne, kanga buokana bwa ibukin kauarerekean te manging ao te naan buoka tabeua bwa e kangai: Ko na riai, ngkana iai nanom kani bitaki, ko na riai ni bita tein anuan maium. N aron teuana, ko na korobai man bobotaki ke takakaro ake irekerekeia ma te manging. N aron tao te tiim butiboro arei e momoi manging, katoa kanimabong ngkana e tia n takakaro, kitana te tiim anne. Ao kakai botaki tabeua riki tao n aron te botaki n scouts ke mwakoro are akea irekerekeia ma te manging, ke? Teuana riki, inanon am tai n aki tabetabe, kakai mwakuri tabeua ake a na kabonoa am tai anne bwa e na aki reke iangoan te manging, ke? Ngkana ngke te tia mwakuri ko kona naba ni kariaia kaain abam bwa e na nakon ra, n ana bwakabwai, bwa te manging e rereke naba ngkana ko kaumana, ke? E nakon ana bwakabwai, ao ngke ngkanne akea iroum. Ao mai ikanne e kona ni buokiko, ma ngkana iai am kanganga bwa ko kataia ni karaoi ma e aki na buokiko, ao ko kona ni kawariia antai? Te koraki ake kanga iai atatai iaon te itera n ibuobuoki anne. Nei Ero, ko a tibwa roko? Bwa e aera ngkoa? Ko mwaninga are ko na kabuta am karaki? O, ke ngaia, ao ti a toki moa i aara. Ti a takataka bwa ti na tuangko. Ngaia. Ao ti toki ngkoa i aara? Ti toki ngke n ara kanga, are teuarei e ribaaki irouia ana karo neierei, Nei Mere. Ao ngkanne antai temanna te seaman naba e a matanaki, e a matana naba Nei Mere bwa buuna. Ao a kabutiman naba ana karo, ao ngkanne ana karo Nei Mere a kariaia naba. Ao antai ae na tao ngkoa are ko taku bwa e a manga kiba nako. Ao tera ngkanne imwina? Tao anua te namwakaina imwina, ao e a oki n tau. Bon te kukurei irouna n norakiia ana koraki, ma e bon rangi n rawawata naba. E a tia naba n ataia ae kabae Nei Mere, ao e aki kona ae e na manga reke ana tai ma ngaia. Live with you, live with, there's a way. Everybody say to do each and every little thing. love somebody, to love somebody the way I love you. Akana maan te motirawa ko iangoia? Ngai I aonga n te waaki nako ibukin te ranga. I aki kona n tangirai. Ngaia I rawa n tiku ni kauia ana mare. I tangirai te waaki nako. E rang tikiraoi ibukin am kanganga anne, ti a kataia ni buobuoki iai. Taian are iai te mwawa iai, ti a kanakoa naba n anne. E rabwa. A butiaki kaimoa aika a na atongaki araia aikai bwa a na kawara aobitin te SPMS n te Katenibong 17 n Aokati n te aoa 9. Aikai arami: Bobetake Wiri, Tau Bitarim, Teingoa Iotake, ao Uenikeaki Kairate. A butiaki ake a ongora ni kaongora. Ngke e ongo katanoataakin arana, ao e a motika nanona bwa e a nang riai ni karaoa kanoan ana iango. I a butiiko, ko angan naba Tau ke? N ana reta Nei Meri ao e tuanga Tau bwa ngkana e bon tangiria naba ao a na kaitibo n te tairiki anne n te tabo are e bon ataia. E bon rangi n rotaki Tau n te kimwareirei ma e bon rangi ni maaku naba. Ia, nako mai. Nako takai kai. Kai ko bon tangirai naba? Ao tera nanon ae roko ngkai? Ai. Ao ko a taringa bwa au iango are bon e teimatoa naba n arona. Are n aron ae I ataia ngkai ko a kabae. E a bon teimatoa aia tangira i marenaia, ao e bon tuai mauna. E kabwarabwara Nei Meri te baria karaoia ana karo, ao e tuanga Tau bwa e bon aki tangira teuare kabae ma ngaia. E taekinna naba bwa ngkana e kairoroaki bwa e na mareaki ma ngaia, ao e na aki nora otin taai n te bong are imwin aia mare. E a tia n tia aia baire bwa a nang kamatoa aia tangira ni karikiia n tii te irikona n te tairiki naba anne. She was morning and I was nighttime. I one day woke up to find her lying beside my bed. I softly said, "Come take me, for I've been lonely, in need of someone, as though I'd done someone wrong somewhere, but I don't know where. I don't know where, come lately." You are the sun, I am the moon, you are the words, I am the tune, play me. Song she sang to me, song she brang to me, words that rang in me, rhyme that sprang from me, warm the night. And what was right became me. are the sun, I am the moon. You are the words, I am the tune. Play me. Te moaningabong are imwina, ao e a kitana Tarawa n tau nako tinaniku. E bon bane naba n tuangiia ana karo baike a tia n riki ao ni bubutiia bwa a na tatara Nei Mary ao n tauraoi ni buokiia ngkana e kainnanoa buokana. Ia, Nei Mary arei, tei teka, tei, tei, bwa ti manga toka. Tataninga te bus, bwa I a katei bus. Tataninga te bus, bwa e rawata te bus, I a katei bus. Ti a bo, tekeraoi tabana. Ia, I kan nanokawakira. Ao tera ae riki ngkanne imwina? Anne are I tia. Mereta, nako, nako n te auti bwa ko na karaoa te ika. E kena, ti a reitia ningabong. Taraia, ti a reitia ningabong. I kan tiroa. Ti a reitia ningabong. I kan tiroa, ti a ni kamara. Ia, bwa I bane ni buoka tinara ni kuka. class. Ko uringa ngkoa are au koro n riki nakon te wiki ae na roko? Ia, ngaia. Ao ko uringa are ko tuangai bwa tera te bwai ae I tangiria? Eng. Ao kanga te bwai ae I tangiria, I tangiria bwa ko na anene ma ngai. N anene ma ngke, n aekakin naba ae ti tibwa tia n anene iai. I taku ngke bwa akea te kanganga irou. Ia, tiaki ngke. I tangiria bwa ti na anene i mataia te botannaomata. Ti na anene i mataia te botannaomata ngai ma ngke? Eng. E a bon nang kanganga irou anne, I aki kona ni karaoa anne. Ia, anne ngke. I aki kona ni karaoa anne bwa I bon aki kona ni karaoa anne i mataia te botannaomata bwa I maamaa. Ia, ma kai ko rangi ni bati. Am taraia, iai naba mataki aika anene. Ao te naan bonotaninga aika mwaie. Ao I a tia n noria n te tera, n te toa ma toa. Bwa a na kabo ni karaua moa iangoia, karaua moa iangoia. A na kanga ni mwaie bonotaninga. Ae bonotaninga bwa a aki ongo te kakarabakau, ao a aki ongo tangin te anene ke te bwai ni katangitang, ao a na kanga ni mwaie. Kai a mwaie ngke, a kona ni mwaie, ko ataia. Iai uoman aine aika tei i nukaia, ao akanne aine akekei. Ko ataia te naan bonotaninga akekei. Akanne ngaia a tatara aia kai mairouia aine akekei. A bon nang bati, e rangi n tikiraoi. Ngkana ngaia, ongora bwa N na karakina aron aia bwai. Io, ngaia a rangi ni bati. Ao ngkanne, ko nang anene ma ngai? I aki kona n anene ma ngke, e a tau ngkanne manga te kamwamwane. Anne ngke, I a butiko. I aki kona n anene ma ngke. E, taiaoka, anne, ko na anene ma ngai. Ao tai karaua ngkanne, kaina wiim bwa ti nang anene ke ma ti nang anene. kakawaki nako te karaki ma ti a motikia ngkai ke? Bi, N nang kabuta. Ia, bwa ko tataua waeu. Ti a kabane tai ngke ma ni kamotia. Ao eng ke. I a nako. Are I a nako ngke N nang tau nako tinaniku, I a bon nang kakiro nako mwina ke. Ia, eng. Ao tera ae riki nakon Nei Meri? Eng, ao kakauongo raoi. Ia, te bwai teuana naba ngke are e riki nakon Nei Meri, bon ana anga beba. E bon rangi ni kekeiaki mwaaka, ao e reke nnena ae te kauoman i buakoia raoi. Bon te rangi ni kakukurei te tai n anga beba, ao tera ngke arona bwa ko mena naba ikai te tai anne, n nora kanoan te kamataku ma bwaai aika bati riki. Nei au rongorongo ae rangi ni kakawaki nakoim. Ai bon tibwangaia ae I kaotia nakoim, ma I bon rangi ni kukurei iai, ioina bwa bon te bwai ae ko rangi n irekereke iai ma ngaia. Ao ngke e a roko te rongorongo aei iroun taau, e aki ngke tabwara, e a bon waekoa naba n tareboniia ana karo man ana kaibuke. Ko bon koaua raoi? Aere ram, bwa ti a tarataraia mai ikai. Ao, ti a bo. Tera anne? Taekan Nei Meri? Eng. E a bikoukou. Ao natin taau. Ti a nako n inaia? Ngaia, bon mairoum bwa bon tibura. Ti bon riai n nako ni butimwaei bwa boni ngaia natin natira, ao bon tibura. E a tau moa, ti a tautaua riki. E uara aio? E tikiraoi anne, bon te bwai ae ti na bon riai ni karaoia. E, kako. An nora natim arei, kanga e a nang irau. E a nang, ti tabo ma e a rangi n iango n aine. Kanga bon tataraia naba. Ti tabo ma e a oti, tao e a bitaki ana iango ke. Nana tao bon e a boraoi ara kantaninga ma ngaia. Ma noria. E reke au iango, ao ngkana, I taku bwa e na baiti riki ngkana I nako ni bobwai nako ibukin bwaai ni mare. Ao I taku bwa bon bebete riki ao aranaki riki bwaai aika raraoi. I kan boutoka am iango n anne. Eng, ti na aki tabara te Kaabong ae na roko n na riai ni mwananga nako Nauru. Ke? E ataia ngke Nei Meri bwa e a kona n tauaki ni karabaa te rongorongo irouna ni kamata. Ko bon koaua? Eng, ngkai e a tia ngkai ni kamatoaki man te onnaoraki bwa e a bon bikoukou. E raoiroi, N na waekoa ni kaongoa tamam i Nauru, N na tareboniia ni kaota te kanganga aio. Meri! Nei te kamara! Taita! Ia, ao ai bon antai ae nang kan tamana te aekaki anne? Eng, ke ko kinaa ngke Nei Meri, bon te ninikoria naba ke. Ma e bon koaua naba bwa ko kinaia ana karo n antau ke, e a bon nang akoi. Ai bon te moanibwai naba ngke Nei Meri irouia ke, ai aron ae kangai bon oin natiia. Ia, ao n te tai anne e mena ia ana antau? Akea ngke bwa e mena i tinaniku. Ngaia ngke e a mena n iteran te aonnaba are teuana n Taau, ma are e a bon rau nanona bwa are e a bon tararua raona ana koraki ake irouia. E aera? E roko Marakina? E a bo am tai. E raoiroi bwa ti na nako ni katauraoi am bwai bwa ti na nako n reirei. Ko a nano? N na bon nako e taekinna ma ko toka ni kainaki. N na bon. N na bon katauraoi am bwai. Nakon raou ae tangiraki. E rabwa Uea ni bwaai, bwa I a kateimatoa marurungin natira. I bon rangi ni kanganga boboton natira aei Taau. Ngkai ae a bon aki naba mutiakinai au koraki aikai, ao e a rereke bwa rawawatau n taai nako. Ma e ngae n anne ao e a rereke kabebeteau iroun Nei Tenano, ngkai ai bon iririau naba. I bon ataia naba bwa e ngae ngke ko raroa nako, ao ti tebo ma ko bon memena naba ikai iroun te tei. Ai ngaia are a kukurei bwa e a koro bukin aia tangira. Ma tera ao ana karo Nei Meere, a nako n ira te mare? Ao aki ngke ana karo Nei Meere, a aki ira te mare ke, bwa are a bon katikua ma aroia. E bwa are e butuai naba ma toki ana riribai. Eng, ao tera ae riki imwina? Reitia nako. E bon rangi ni waekoa ngke n rikirake natin Nei Meere, ao a bon bwaka nako roronrikirake ake a bon roroko naba ni buobuokia man kakaira Nei Tenano ni karauna. N na kaira ma nati bwa N na ti kararauna moa ngai. Ao taningai bwa N na ti karina moa, N na oneia ni karina nakonikai. e bane mai motirawa. Kan ko tamai ami ataei anne bwa N na noria. E rabwa ma bwa ti nang nako bwa e a bung moa, e a kawaekoa moa amwaraken te ataei. Taram. Terei. Taram. Terei. Taram. Terei. E uara ko a bon ata bukin rokora? Taram ao Reirei, ti a bon bubutingkami. Ti a bon bubutingkami, ao ae ti a bon roko. Ae ti a bon uota rabwatau ma Nei Raou aei. Ti a bon boboarangami. Ti nang bon, kam a bon bia butimwaea ara kabwarabure nakoimi n te tai aei. Ti na kaman roko ao e bon taonira angin te bwai ae ti a tia ni karaoia. Ao nanora ni kan kaman kan roko bwa e a roko tangiran tibumi ao tibura. Tera ngke kam bon butimwaea rokora ni kabwarabure n tai aei, Bitaram ma raom ae Reirei? Bwa are ngaia te bwai anne ae ti a tia ni karaoia, ae ti bon, ti kabutiman, ao ti bon uota aron te katei n aon te aba. Ao ngkami ngkanne, kam a kabatiai aromi, kam taekinira n te bwai teuana, n te bwai teuana. Ao I taku bwa are a bon tangira ataei. Ao ngaira ti na bon tiku n Eng. Aromi ni kabane a boni biriri tinaniku. Ngaira ti mwananga bwa e tangira natira. Ao e raoiroi riki iran nanoia ataei, ma are ngkami e boni korakora te kamoamoa iroumi. Ti a manga ira natira ni kabwara ana bure, kam kakio nakoira. Ao tera ae kam na manga nako mai iai? E a ikawai tibura ma ngaia ae kam a noria, ao kam nangi nako mai ni kan tibuna. Anne bon te katei ni kamoamoa ae e korakora iroumi ao ngaira, eng, tao bon rarikini ngaira, ma are ti bon rarikini ma ti tatangira natira, ngkana e tangira temanna ti tangiria. Ao ti a irira naba are irouna. Ao ngkami kam aki, natimi e tangira natira, ao ngkami are kam kamoamoana n ribaia, kam katerotoroira, kam kababanei taekara. Te naan bakuraewa ngaira, te naan rariki. Ao kam na aera n nako mai ni manga kawarira ibukin tibumi. Kam a tibwa nora tibumi ngkai ma kam a roko bwa kam nang iangoa ae kam nang nako mai n anaia ngkai ae ikawai. Anne bon te katei ae e aki tau. Bon ti te bubuti riki, ao te onnon ae moan te bati bwa kam bia nanoangaira ni kabwara ara bure. Ti a bon roko ngkai bwa e a bon roko nanoangaeakin nanora aio, ngkai ti a bon namakinna ae bon taani bure ngaira. Ao irarikina, ti a bon tangira naba tibura anne. Ao e eti tao e a ikawai, e aoria, bwa are aia antai ae nang aki kairuan te maiu aei ma ti a manga boni kawerea riki i matami, ara onnon ao ara bubuti kabwarakin ara bure. Eng. Anne iroura, e nang matoatoa kabwaran ami bure anne. Bwa ti rangi ni maraki. Bwa ti bon nora aron raoi te katei ae ti karaoia nakoimi ae riai. Ao ngkami, bon akea ami katei ae riai nakoira. Kam kakio nakoira, kam tiriboira ma natira aio. Ao anne, ae ngaia, ae ngai irou, I bon aki kona ni bwara ami bure. I bon aki kona ni kariaia bwa N na kabwara ami bure. Ko a mata ngkami ae ti tebo ma ngkoa kam natinati, kam aki natinati. Ngke kam natinati ao kam na noanga nanon natimi. Ma ngkai kam karaoa te aro arei, ngai irou e nangi matoatoa bwa kam bon rangi n iowawa nakoira. Taekara ni kabane a bon rangi ni bwakarawata. Akea arora, te naan bakuraewa ngaira, te naan rariki. Ti a bubuti kabwaraan ana bure neiei. Are kam bon matoatoa naba. Teuane timirau riki e a bon nang kanganga riki. E tiriboa neiei ao ngaira ti a rawata ni kaina. Ao anne ngai I aki kona ni kabwara ami bure. E rangi matoatoa kabwaraan ami bure irou, I aki kona ni kabwara. Ti a bon tiku ma natira aio ao ngkami ani bon noringkami. I aki kona ni bwara te bure ngai irou. E rangi ni koaua ae ko taku Reirei ao Bitarimo, I a bon bubutiko ma Nei Reirei, kam a boni kakabwara riki ara bure. E a bon mai mwin te tai are e riki arei, ao e a bon taonira naba te rawata. E a rangi maan mwina, e a ikawai tibura, ao I a tabo n iangoa ni kan rokora ni kan kai kabwarai ara bure nakoimi, ma e a bon tia n rangi n taonira rawawatan baika ara taeka aika a bon aki riai. Ao nanora ni kan oki ma natira bwa e koaua bwa ti bon iai ae kona n toki tangiran natira, tao bon tao te taetae n un te tai arei, ma ti bon taekinna ao tangirana e bon aki kona n toki ao ti nang kani kaitibo ma teuatao. Ma are e na kanga e a bon taonira ara kairua ae rang bubura. Ti bon rang tia n taonaki iai ma uara, kam a butimwaea ara kabwarabure bwa ti a bon boboarangami. N aron ae am ataia, a bon rangi ni rawata au koraki n te bwai ae kam a tia ni karaoia. Ma iroura, ma neiei, akea ara kanganga iai ma ti a boni katuka bairena nakoia ara karaoi. Ao uara Bitarimo ao Reirei ma natimi aikanne? Tao ti a bon namakinira bwa bon taani bure ngaira. Ao i rarikina, I a boni kawenea riki ana bubuti ngai ma teuaerao aei. E koaua ami taeka bwa bon aron tangirakin te nati are kam a bon tia n taekinna. Ao tao ti a tia n tibwa nako n itera aikanne tao n aki bae n tara te itera ae aekakina anne. Tao kam a bon ata naba nanora ngkai ti a roko ni kabwarabure. N riki, ai bon te aki rau iroura ni kan tobatoba tibumi anne, e a ikawai iroumi anne. Ao tao bon rotira te nanokawaki naba ma ti a bubuti kakukureiara n aekakin ae tao kam na bon reitia naba ni kukurei naba mai ikanne, ti ibukin tibumi anne ma natimi aikanne. Tao a boni bati taeka riki aika a na kona n taekinaki ma ti a kawenea riki ara aono ni bubuti kabwarakin ara bure. E uara Reirei, ti a bon ongo aia taeka. A karokoa ikai ibukia natiia te aine anne. E rangi n rawata aia kabwarabure. Ao ngaira kanga ti a kabwara aia bure. E koaua, e a kawa Nei Meere are a roko ana karo. Ti a kabwara aia bure. A boni bati aia taeka n raraoma ibukin ataakin aia kairua nakoira. Ao ngaira ti a rangi ni kukurei ngkai a bon nang korakora aia kabwarabure nakoira. E tikiraoi, ti a kabwara aia bure. Aia Mere, an uota natim nakon tibuna te unaine are a roko n tinabo. Ai kakaongora ara. Eng, e nang tikiraoi ke? Eng. Tera ae ko na karaoia n tairiki? Ti na anene n te band n te party ae te moan reke ni bong. Ia, ngke ma antai? Ngai ma are mwaneu. Ia, Tarita are mataki. I a rangi ni boboibuako ngkai ngke. Ia, neiko I a rangi ni matai. Ai kaungara. Ia, ngke e taku naba bwa e na karinna n te kaboi marenaia band nakon te ririki ae na roko. Ao ngkami? E bon rangi ni kakawaki ao mani kakukurei angin te maiu n rikirake. N taai tabetai ao ko na kaitara ma kanganga. Ti bane ni bo iai. Ao a riki bwa kakorakorara riki. Ngkana ko namakinna bwa iai am kanganga ke ko a bon taonaki n te rawawata, e rangi ni kakawaki bwa ko na maroroakina am kanganga. Tai taua am kanganga. Maroroakinna ma raom ae ko onimakinna bwa e na buokiko ni kabebetea uotam. Ongotaeka irouia ami kawai aika karineaki. A bon ti tangira kabwaiami. Ngkami ara roro n rikirake. Iai tibwangami ae rangi ni kakawaki ibukin abara. Ngkami ara Kiribati nakon taai aika imwaira. Kaungai nanomi ao katauraoingkami bwa ngkami aika kam na karoroa waan Kiribati nakon taai aika na roko. Bye.